I just want to speak the name of Jesus over every heart and every soul. Hello, it's another wonderful new day to be thankful and grateful to the Lord. Here is the word of God to encourage us all. Never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervor serving the Lord. Be joyful in hope, patient in affliction, and faithful in prayer. Isor la kotha ase. Never be lacking in zealness, but keep your spiritual fervor serving the Lord. Isor ke ekdam zeal kuri kena serve kuribo lage mohan sob bi. Be it in your workplace, apni laga school pura te hobo pare, apni laga kam jaga te hobo pare, nohoile bi apni Isor laga kam alag alag te kuri thakibo pare. Keep your spiritual fervor serving the Lord. Na, be joyful in hope. Isor ke ekdam khushi para akha rakhibi. Aru Isor ke ekdam patient kuri kena rukhi thakibole lage. Mohan laga affliction na, dukh sukh homoi ahile bi mohan patient thakibole lage. Isor logo biswas kuri kena, Isor logo akha rakhi kena. Aru mohan faithful, ekdam hodai pray without ceasing. Isor logo pratna te he mai thakibole lage. Mohan alchi na lagibole lage Isor laga kam te. Kote kote thakile bi, we need to shine for the Lord. Remember, Matthew 5:16 says, "Don't hide your light, but let it shine," koina ase. So, let us have a zealness in serving the Lord. Whatever temptation, whatever affliction that comes, let us be joyful in hope, because our hope is in Jesus. All other ground is sinking sand. My hope is built in Jesus, and therefore let us put our hope in Him, trust Him, be patient in affliction, and be faithful in prayer. Isor la kotha ase, mohan sob ke bi Isor la kotha etu opor te mohan sob ke bi bless kuri dibi Isor pra he. Aru aji mohan Sishinyu te ja ase. Sishinyu etu Rengma bosti ekta te praise and worship mohan ke mati na tate ja ase. To maiki to jabo na pare hoise, tai class thaki ase aru olop diktar paise. So I will drop her, and then after dropping her, jaina mohan la team ke log pabo, pratna time thakibo, prayer time thakina mohan move kurina tate jaina sound system arrange kurina jeto tate church lobole ja ase. So we will go together even today. Maiki ke school te drop kuribole ja ase. Aji to moi Sishinyu jabole ase. Tai ke chari na. Tai bi ekdam jabole mon jai thaki ase, hoile bi aji to jabo na paribo. Tai class thaki ase. To tate ministry karne, praise and worship kuribole karne mati ase. To tate ja ase. Say hi, babe. Hi, everyone. Aro tai ke ena school te drop kuribole jai thake every morning. Hoile bi aro aji to wapas aha time te, chuti hoa time te tai walking kurina ahibo. Chuti hoa pichete, chuti. Chuti hoa pichete tai walking kurina ahibo. Tai thik thak walking kure etu karne. Hi everyone, aji to Friday ase. Friday ke mohan to Friday bi koi, Friday. Kile kile weekend ase, chuti hobo, 2 days chuti hobo. To Friday aji karne khushi khushi. Jabo, class lobo. Ahibo, ghor jabo. Kapra khan dhulabo, weekend te to rest, total rest lobo. Moi khan to aji Sishinyu te ja ase. Moi bi eman jabole mon. Hoile bi upai nai aji to. Tai khan karne pray kuri di thakibo. Bhal para jane Isor la kam kuri na ahibole dibo. Thik ase. So everyone, have a happy weekend. Bhal para weekend to spend kuribi. Kun bi bimar simar nahoibi. Bimar aro simar. Bhal para thakibi de. Have a blessed day, babe. Have a blessed day. Take good care. You too, take care. See you in the evening. Asai morom tu do aji aro bira oles. Anyway, take care ne. Bye bye. Bye. Oh, shio morom de. Umbrella do tila. So bye. Bye. Class ja ase ta. Bye bye. Yate mohan laga lead guitarist laga sound system ase, Beat Wave ase etu. To tai laga sound system khan pura ena ase, semi digital laga mixer, JBL laga, aro etu saman khan kali rati ani la kunba ena Peavey laga bi ase, aro British laga speaker, bapre, sound system. Etu khan higher system de ase tai na, Beat Wave. Are malik na pulabi na. Oh malik, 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 malik. Malik to tai makeup kuri nai koise, etu ene sorom lagi na pulaise. Etu ase. To tai etu hiring di ase, generator bi ase. To aji generator etu bi uthai na dali bole ase. Oh, malik to yate ase. Aro pula ase. Oh, malik, malik. Malik to jai thakibo. Ne, tai Beat Wave laga malik ase. Hi koi dibi na at least. Na, na, kan sum. Dress letera ase koise. Kon hoi to? Was chapi kuri nai koise. Etu man duk pura uthai dise. Gari alop biya hoise hoile to generator bokhia laga dam lobo. Gari bhal thakise hoile to nalobo. Malik to tate ase de. Etu generator loi ja ase. Bishi khushi ase. Malik tate ase na? To generator load kuri dise. Generator. Chile lock chilo ma ma. Sir, thong lo ta ekdam mon di kena tala theng to wheel to lock kuri dibole kuri ase, hoile napari na ase. Achile thai ma da ma. So, etu na ase tala device. Malik to ekdam moi ke maribo pa ase de, sabi to sathi khan. Bende. New speaker se mo. Oh, Beat Waves. Etu ase. Saman bukhibo koisile, sabi to gear bi olai dise. Etu ki? Aiya. Tai la gari ase, upai nai. Tai la dada la gari te to pura ghusibo na nai najane, sabi to. Hoi to, iti tai la ase to. Oh, so sorry. Saman to pura mehenga, mehenga la ase to, etu digital box ase hoise etu. Aji to khali JBL speaker duita he cholabo. Amplifier aro etu digital mixer. Yes. Team gather kuri loise. Aji to session tu jabole ase. Aja ke hi jabole karne mohan ahi na etia prayer time thakibole ase etia. And this is our team. Oh, team khan chup chap na bohi na ase. Hi. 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 Okay. Prayer time thaki na etia phulabole ase. To sound system khan pura load kuri dise. Tahan bi kotha na thaki na chup chap bohi ase sob bi. Up, up, up. Break, break. भागना पड़ेगा। One, two, and. Gari ekta age ase, ekta piche te ase. We are in between two cars. So, petrol dali lobo and we'll move. Kuri na dalibo. Oh, chabi. Chabi olai dise, start kuri ase, aru tate petrol dalibole ase. Wow. Chipun, chipun me sista. Pahunchi jaise. Wow, this is Sisnu Baptist Church, Sisnu. Gatekeeper toh. Welcome to Sisnu. Welcome to Sisnu. Ahise na? Etu Sisnu Baptist Church. 3200. Ha? Peren. This is Beat Wave. Etu ase Beat Wave. In case in future apni khan sound system lagibo koile toh tai tala hath te bishi reasonable price pra diye tai hiring system toh. So sound system ki ki lage, tai ase malik Wasolo, tai Beat Wave toh chola ase, so you can contact him. Tala contact number bi moi description te dali dibo de, Beat Wave la. Aro kunba lage koile in case na apni contact kuribo paribo etu. Sai na etu digital la ase, sob bi ekdam mamuli nohoi etu. Iman dam laga. Tai etu itya toh tai nijor laga etu ena chola ase, run kuri ase. So in case in future apni khan bi shadi ase, birthday ase, nohoile bi church laga ki ki program ase koile toh etu tai laga hath te, ki koi, ki asile, hire kuribo pare. Aro moi laga naam loise koile toh discount bi dibo koi ase tai na, discount toh church la side phale toh discount bi diye tai. Aro moi laga naam te Kepen's Vlog koi, nohoile bi Amos Kepen koise koile toh tai acha thik ase koina tate discount bi pai jabo tai, tai la hath te. Etu karne tai laga apni khan bi check kuribo paribo. Ha. Okay. Wasolo le rasta yin pe nyo. Paliu nyu wan. Paliu nyu wan thu tha thu lo nya. Wa nyo, wa nyo. Refreshment bi ani dise. We'll pray together ne. So we say so, refreshment karne prarthana kuru, just karne aro program nimite prarthana kuru de. Ani sa ase, ani sa ase etia na. Pusna wala ase. Thika dabi na. Ana. Thika chola ja le. Thika. Wow, very special. Thank you so much. Belek. Benti anda tu la favorite. Chalo sir, first bite. Second bite. Slow motion. Slow. First bite, chalo, first bite. Wow. Kine ase taste? Solid. First bite. Nice. Nice, nice. Let's have pancake. Sound engineer to mohan laga sound etu khan sob manage kuri di ase. Hey, sound engineer. Yate sai na ekbar. Iman cool kwa. Hoile shadi hoise de tai. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Why a thousand stories of what they think you like, but I've heard a tender whispers of love. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every soul, declaring there is peace and there is freedom. I speak Jesus. Mohan practice khatam hoise, check kurina, to etia energy drinks nakhaile to kunba komor bikhai ase koise, etu sound engineer wala bi komor bikhai ase naki, aru yate sir thong wala bi ekdam komor bikhai ase. Bendi, apna nap time olop disturb dise, biya napabi de. Let's go. Etia khatam hoi jaise, etia this, we had a blessed time and now we are about to dismantle everything and move towards our destination. Sleep peacefully. Wow. To ghor punchi jaise. Isor morom pra bhal pra ministry kuribo pare kena, bhal pra church lobo pare kena ahise. To Isor ke bishi dhanyabad. Thank you so much for watching. Stay safe. God bless you and see you in next vlog. Yeah, bye.